Ara apa makin melarat mun ngedet tok Pak. Ndak iya. Mungkin soki mun tak lum ngedet edung kaya nam betunya. Orang ngedet kabeh tak lum ngedet nang ambian je korte edung tok. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya, agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Beda-beda kan Gi? Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya pada cak sepopo ban gula kasih. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pas saya rasa acua le acan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'una al-izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, ajunan semulja Kiai Muhammad Syahri, ajunan Kiai Hosin, ajunan Kiai Salman, Kiai Muhammad Aqib Kusyairi, Kiai Abdul Aziz, ajunan Kiai Rahbini, ajunan Kiai Fudali Syahri, Kiai Abdurrahman, Kiai Faisal, Kiai Toli, juga Kiai Muhammad Hirman, dan setuju para kiai, setuju para guru sehadir nyuun saporah. Tak bisa nyebut tung situng karena terbatas pangauning badan kaula. Namun meskipun badan kaula tak nyebut secara rinci, sedikit pun tak ngurangi takzim dan hormat dek setuju seampun alengki. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, secara khusus pemangku desa Tanjung beserta seluruh jajaran aparatur desa Epon, sahibul manzil wa sahibud dakwah, yang kika dinto Bapak Nur Komariah atau Pak Subai sekeluarga, sekesempatan mangken abada aki saibu are wafat Epon almarhumah sekaman ya kah Bentriyah binti Soarah,
cukan almarhumah Nur Komariah binti Subai bententona sateja almarhumin Subai ki bententona sateja almarhumin almarhumat dari keluarga Bapak Subai seampun sete cukan keluarga kaula ajunan seampun atingkel umur samu ke pada saporah sareng Allah pasalamat ialam barzakh ben yang kak tere cete sareng Allah amin Allahumma. Para Rabu hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sesangat beten kaula amul jaaki alam barzakh kak dinto para Rabu alam roh sampai samangken tada ulama si bisa mastiaki eka di tempat secara pasti meskipun ada ulama yang menyatakan alam barzakh ni kebudaya tasalangi beda isitung tempat hanya ma'a'la illiyin cuman menurut ulama ahlus sunnah wal jamaah wa tariqatul khalas tafwid ilallah sepaling sampurna sepaling selamat kaula ajunan pasrah da Allah secara total eka di tempat ruh tak penting kaula ben ajunan oning eka di tempat ruh keng si wajib iman kaula ben ajunan bahwa ruh gak dinto beda alam para Rabu masalah tempat napa ya tasalangi kapeng peto napa ya tasah langi kapeng lema wallahu a'lam kaula ben ajunan taoning tapi kaula ben ajunan tafwid ilallah secara total masraki ke Allah bahwa alam ruh gak dinto beda alam kubur cepon orang tancung jadi alam ruh ben alam kubur ni kesitung alam barzakh alam kubur alam ruh ni kesitung jadi orang mati ni kesampuna jasad masuk ke dalam kubur arona isabe ke alam kubur ni kah le orang sebeda dalam kubur gak dinto beda nikmat kubur beda fitnah kubur beda orang seoleh kenyamanan beda orang seeseksa para Rabu kaula ben ajunan hal gak dinto wajib iman eka dimma tempat tak ruh kaula ben ajunan secara pasti ni kata oning karena lakar Allah sampun anyataaki wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kalau ada yang bertanya wa yas'alunaka 'anir ruh eka dimma tempat tak ruh kaula benajunan gak dinto jepon Allah roh ni keurusan na Gusti wa ma utitum minal ilmi illa qalila manusia ni ka ibri ilmu bi Allah keng make ibri ilmu ni sakoni anida bener kuna benajunan kuba des andi ilmu banyak saya tukang mebecek HP lo tahu mebecek sepeda rosak saya tukang mebecek sepeda aku bayi Roma lo tahu saya tukang aku bayi Roma main sekak lo ngerti saya belak main sekak main ebal lah buto kan seni ke manusia ni saya belak main ebal cek pada puhadra tetirundaan tak bisa manusia ni ke ilmu na sakoni teti kula benajunan ni bahasa roh cek dengan kau di sehari-hari ni ka ada saya ngerti kapi kula benajunan sakoni ilmu nah tapi kula benajunan wajib iman para Rabu artena orang sampun saya mungkin almarhumah Badriyah sarang almarhumah Qamariyah kak dinto ampun wafat kaula benajunan tak oning keadaan ruh ialam berzani kata oning tapi orang setan ni ka salamet tak salamet kak dinto beda dua tanda di kula dua tanda ni ka ibadah Pak Tancung ni kak artinya kata apa mun ajunan andi ring sepo tinggal umur bah dua tanda ni kebeda berarti ring sepo na ajunan sebeda ialam kubur ni ka ipa salamet bi Allah amin. Ada dua tanda ada dua ciri dua tanda ni kemun beda tancung pak embu saya ampun tinggal umur saya andi laki-laki na sete saya andi bini-bini na tinggal tunya mun dua tanda gak dinto beda para Rabu
maka keluarga kaula ajunan sesetene kai selamat sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pon sedua bi gule pada bah menter andi agapi nikah. Senomor situng panapa tanda ada orang sete gak dinto selamat. Senomor situng tanda na orang sete gak dinto selamat mun bi seodi sesete gak dinto gelem etua aki nikah tanda nikah. Tetimbian tak usah tanya tanggung bu selamat apa anje tanggung pak selamat apa anje cek tanya aki ka orang mun bi ajunan bu sesete apa sesete pas etua aki ka Allah enyo onaki sapora. Hadirin ajunan tak usah mang pole leng sepona ajunan sesete nikah pasti selamat ya alam berzah. Mak bisa senikah bocak kanjing Nabi saja bu nikah bahwa orang mati gak dinto ero kebelasi irhamu mautakum bid doa kebelasi orang setan sampian kebelasin kalau benak pacaran belas bid doa kalau bentua tua aki orang setan gak dinto karena orang setan ni kemun itu aki maka bi Allah si setan gak dinto bakal iba selamat. Amin. Kula benajunan andal ni kata ada boleh kecuali doa ni kakak ada boleh kula benajunan doa nikah itu buaki bi kanjeng Nabi ad-du'a silahul mu'min senjata orang mukmin ni cuma doa ada boleh senjata na polisi nikah pistol prajurit nikah todi pedang calok orang mukmin kula benajunan napa senjata na kula benajunan andal na tidak boleh cek pun kanjeng Nabi doa mun itu pani doa ni kemakin bom tak letu kak bombian tak barjaja ke As'ad Samsul Arifin sokuraja toman ibu ke keribom ibu ko dipun ke As'ad karena semangkah yen tari titi semangkauku kak ini kamu orang semangka Allah bom beker salah tak letu ika boleh semangka titi semangkauku coba utiaki deki ngaji embian enjak tahu sabom mercon lah mercon bedai bereng roh coklat kan aku mun tak atal-talan ya apa napa cek gula benajunan seminta ke Allah mun tempo na parlo tok kapan tak parlo paham bu seminta engki kan aduh jak pun raja utang ro tengah malam jaga bener mun parlo gula ben sampian ada etel-tel Allah ke TV mun tempo na sakit sama malam tak ambu sekali menyebut Allah coba mun tempo na kayak gigi Allah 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 iya mun tempo na sakit kapan beres au bebon jadi gula benajunan ni kakak bek tak pati man tibulan king ton putun cit ngecit nyaranya rencang reng benggalan mun tempo na parlo entar kapan mari etina aki ta ya bu karo mun parlo to kapan mari tibi ruwa bu hahaha kok maksud ta ka pangeran Allahumma sholli ala Muhammad. Lagu na benajunan ni kamu na doa, mon lebat doa ni ada tak tekan hajat para rabu. Napa na boleh orang sesete, seodi ku na benajunan, mon ngang kui doa ku na benajunan bekal tekan hajat. Amin. Sampian trona apa abai, doa baka ada, trona apa saus, keng mun Allah saya yen tari mun doa saya baka ada cerita na orang seminta ke Allah nikah di Allah tak tekan. Allah saja dalam Al-Quran ud'uni astajib lakum ud'uni minta asampian kapini deka sengkok cebon Allah ud'uni minta ring tancung kapi ni dek kesengkok astajib lakum kor gelem minta kaki bingkok bekali beri ring tancung bah jawab cang sapra kana mun minta beri kok penambak minta soki salah taklim soki sampai mate saya luar tak masuk saya dalam gumet Beda sama sini kak. Kita apa banyak? Mular reseko. Ada cerita doa ni kita tekan ya hadirin. Setuju doa ni ke Allah tekan ni. Amin. Operator tak langkong ihu korangi sakoni banyak gelu ihu na. Suara gula lembut gelu ni kak. Mak lebek semua tiar. Cik operator nyuun ihu na korangi titi. Baik. Cek low. Baiklah para rabu yang dimuliakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sataja doa ni ke Allah bakal tekan ni para rabu sepenting gelem minta ke Allah.
pah beda ada bu engkau belambak minta taklim beri ada doa tak beri para rabu keng cai pun kanjeng Nabi doa nikah cara na Allah abri nikah beda telok cara ma min muslimin yadu Allah bida'watin illa atahu Allahu iyaha au kama qala tidaklah ada seorang mukmin yang meminta dengan Allah menggunakan doa ada orang yang minta ke Allah minta nak kalaban doa illa atahu Allahu iyaha kecuali orang yang minta kalaban doa ni kepada rabu bi Allah bekal parengin apa se pentah jelas bakul mantan mungkin kelu saya minta langsung beri ni ke tingkat tebeni tingkatan kula ben panjenengan makanya doa ni kepada Allah tingkat na saya minta langsung beri ni kah tingkat na nabi tingkat na rasul para wali pujuk kaula ajunan orang seatena saya bersih kasah mun minta langsung beri makanya lambak ni ke orang sampai beda istilah manti pengucapan ngucap langsung teka bener ana apa mi kaula ajunan ni kami tak apa manti pengucap mi tak setiap doa langsung beri mun reng tancung kapan minta pah langsung beri para rabu beni fokus butuh apa pangaterona macem-macem kula benajunan minta ngangkui nafsu sepenting abang ontong reng lain coba tak ngurus bener mun pah kula benajunan pah minta langsung beri para rabu abah tancung ni ke seminggu pai mun tak kare kapetto ya mate kapinya macam-macam mate kapi pun bah umbian kari ngubur reba obuan reba sprit apa reba fanta yang ring bengkalan mari ibu rabu mari yobu kari ada entek 3 bulan kapan iya hari apa itu mau hilang bede sing ecok umbian cek cermate sabo pah ngocak sing ecok tang reba tertumpes ada mate tung lah kare mun pah mati mate tung oleh mande sabo depak kembong pah bodi sepeda ngebut perak nabrak ambian setan tertetap berala juntar nabrak pun kana nyiur bunda aja oleh 2 ambian lah mayu mun pah menti mun pah langsung beri napa saya bentah lamat cermet targa pengajian kanto pasti ceramah khulil yasin abid sa ceramah men pah ngucap ja abid cek lebu yang ngarai apa lebat mun tak butuh make holi lemolen aja mangkana doa nikah beda bi Allah saya langsung ibri keng saya langsung ibri ni ke beni tingkat na kaula ajunan mun tingkat na kaula ajunan langsung ibri ni kebutuh odi ni ke apa-apa karena kula ben sampian nikah karo keng mikirnya mana abe tak kira mikir coba na orang lain sepenting abe untung makiring lain coba tak kira ikrena bener mangkana para wali dan para pujuk ni kemun minta langsung diberi karena mun pujuk ni ka minta nabi ni ka minta beni untuk kesenangan aba keng untuk ning kia-kia ke mana Allah bentuan tak macoba orang lain mun paharing tancung ni ka minta mangkin langsung ibri mangkin na sa epenta para rabu teti tukang satet kapi ni ka engki kan tak lagi mangkana bi Allah tak langsung diberi kula ben sampian ni termasuk kebelasna Allah mun pah langsung beri para rabu abu budu alam ni kan kantosan di acara ya Allah terang mate murna mena jagung ya Allah terojona kok setemuran boleh andi acara boleh ada ojen ada kotak enggak geris sekak ruah kotak budu alam mun sini bener jadi lo bisa mangkana kaula benajunan doa ni kebedah telok macam nomor situng langsung ibeki mangken napa seepentah keng ni kebeni tingkat na kaula ajunan tingkat napa serah orang wali tingkat napa serah orang setakok da ajunan Allah seatina ni bersih maka langsung diberi mun kula benajunan polan ati ni kotor mun sampai langsung diberi beni ontong tapi bahaya dek keselain saking dari belasa Allah saya nama tak saya tung ni kah minta mangken langsung ibri mangken napa seepentah ni tingkat na orang bersih ate nah dadi mun ajunan nikah roman dia ngak nikah kudu bersih ate nah bisa keng situng sarata kudu cek lebur ka pese godo
Oh, cok mangkat ki laku mulai malam tengah na teka lecen. Kriking teka teti pol kapi. Tak itu masih kentek ngelepah jurah cok kapi. Kadarin sara ala kok. Bener. Cok mangkin sajen kempang kelakuan beni jenang tenang. Lambat kelakuan melarat ala ko cuma siang. Asaka siang malam istirahat. Mangkin bagi sing malam asaka. Bener. Lambat reng no kang ini kecuma siang mungkin di pengkalan makin malam biasa bangun pengkalan biasa pada nih kah makanya aku lebih najunan para rabu ate nih kah munpah minta langsung diberi kula benajunan nih kebenit tilan jalan saya dan jalan butuh orang tancung bah jawab enten tak kula kor doa bi Allah tekan ni kula tak minta coba yang lain kula kor doa pada ben puju kula kor doa pada ben wali minta mangken pah biri mangken acanci kula tak mencoba tatangke tak atu cuba kau orang lain kula cuma minta situng kula karo minta asoki umpama kan begenteng dari karo keng untuk abah lah tak abah yang lain tatangke makin meleng ada remah kula tak ngurus makin lah tatangke bungu ada remah panemona kula tak ngurus lu atu akhirnya tetangke kalau doa kula minta mangken diberi mangken kula kalau minta abah ni kasoki hadirin mun pahbi Allah itu roti ni kan tiap orang minta pahsoki kapi mati kapi orang mereka apa karena mun pah orang ni kasoki kapi ya Allah pesa 1 miliar ya Allah cepluk keker 1 miliar emang ada aja saem ya Allah keker 1 miliar mun tiap Roma andi pesa 1 miliar para rabu tuh kau ni kan nutup tuh anu apa dia jual lah cek pesenya man minta kekerkan saem kita ada minta boleh bener anu apa rasa orang ngelak terhadap sambil mi ngelak terhadap penyaman minta kita ada keker akhir ada ngelak terhadap tak ada toko nutup beli pedas sapi tak jual nak ikan kena tibi pese banyak beli rokok enggak jauh tak jual jong saem melang kerhu luang tadi pese tak ada dikit minta boleh tore mun pahit tekani dekah beniajan fokus butuh para rabu akhirnya pun ilmu ekonomi akan terjadi inflasi uang tidak akan ada harganya kebaik namun bah pese kapi tadi ngalak terhadap tanda ngalak terhadap anu apa lah wajib berandi saem kia okay. Maka jawaban Allah nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya cepon Gusti Allah oding manusia ne kabi engko cepon Allah oding manusia jibi ko ibagi lo papa ada wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat bada seepa soki bada seepa melarat bada sejabat na tengki bada selo andi jabatan liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya mak le odi ni kapatang putoh antara situng ben lain nah akhirnya gara-gara tak pada kan pah bada separlo bada sekelem kaparlo gara-gara bada sesoki bada setak pati soki bada sengalak terep bada senda terep bener ayat nikah pahyar ibu situng penyanyi memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda ada yang miskin ada yang sedang dan ada juga orang kaya agar satu sama lain bisa saling memerlukan agar roda kehidupan bisa berputar berjalan beda-beda kan Gi? Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya pada cak sepopo ban gula kasih. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran pasti rasa acua le acan ki atole ini kene congko-congko
Arang kau bina kana nyengku kancana bulan ni kini kian. Tak bisa para Rabu. Teti gula benajunan gak dintoh. Ni kalau paling bagus minta ni kebi Allah akhirah doa. Bersi minta mangkin ibri mangkin dapat saya pentah. Ni ketingkat na orang-orang seperti atena. Karena mun pakapi pas gak dintoh. Butuh kau dien. Jelas? Ditimbankan mangkin tahu sebab ada bungan ni kau minta tak lebih beri. Mun pah ibri tatang kena ibri. Panapa saya pentah? Pentah mangkin ibri mangkin sementara saya pentah sampean belum tentu cocok kalau ben kau dien sesaung kuna. Benih tetilan celen selamat tapi tetilan celen celaka. Jelas? Bon, maka ada doa nih kak. Semua doa itu dikabulkan. Satu, tapi cara Allah mengabulkan itu ada tiga. Benih daya. Selok lek kata Allah. Jadi, cek hahu yo. Mbian mung kedung asuluan kempeng du benih ibe dina ibe toncung re. Cek kita ajo lek lama said sekali Allah sebab dosa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ku tak keluar pokok aja. Pon, tung nih kah. Senomor dua, apa? Nomor dua orang adua nikah minta mangken bi Allah ibri samangken tapi saya ibri bi Allah beni saya pentah tapi eken te bareng selebih bagus. Amin kok kak. Cengeng. Yang jak toro aki mun yatta semangat ibu bapak semangat ki ya kak. Yatta salah aku ceng teke melo pahi bebe cengeng. Benih laki nampian deh. Ya rebo itu kok hilang deh. Ada deki meh. Ya rampok mulai kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Le sebanyak ni kebi pengiran minta mangken bi Allah beri mangken tapi saya bagi benih saya pentah tapi eken tak kalaban bareng selebih fokus ni ke sepaling banyak ni kah apa napa karena Allah seoning dak keputuan kaula ajunan Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah seoning kaula ban ajunan ni kata jelas contoh kula ban ajunan saya pentah ku tak soki kapi enten bi Allah tak ipasoki keng bi Allah ibri barang lain ibri mangken kia tapi benih soki saya bagi kenapa saya bagi sehat amin nikahnya mana minta situng barang bi Allah ibriin mangken kia saya pentah tapi ikan tak barang selebih ika puto bi kaula anjunan asli ni sampai ni kemungkin andi takdir tabrakan andi takdir labu esabe potong Mpian nikah pulan minta soki ke Allah bi Allah soki nata ibri tapi si tabraan ipa burung potong ipa burung aslin andi penyakit ipa burung otaba andi penyakit tapi tak lumat teh bukan banyak orang sakit sare teh dan tak lumat teh sedes beres mati mendadak kan banyak kan bisa saja mpian sakit sakit tapi pekun sehat pekun tak lumat teh gara-gara minta soki sambian bi Allah soki nata ibri keng bi Allah pah itambai umur selebih lanjut maki soki mun mate tina maki melarat korda te mate iya pah malon lo maksud tagasa ka langsung umur de iya bemaki soki mun lekas mate sekecok mate maksud taring siki soki kasa sementara serat melarat abid saya mati ada gibuk jia Allahumma sholli ala Muhammad
Para Rabu hadirin saya muljaki Allah, sehingga kau leben ajunan gara-gara ikan te pereng selebih manfaat kau leben ajunan sampurna oding, meskipun kau leben ajunan saya pen telok tekah ki antara soki ben sehat ni kan nanguan sehat kan maki banyak pesen namun tak sehat kan tak ada pesen pa nyari tampur tina maki tak pate soki ngak guna benajunan keng oding had sehat nang tenang nih ke odi teka hajat kakanan dek cekeun sekali bener jadi bisa saja sehat kau le ajunan saya beri kak dintoh gara-gara kau le ben ajunan minta pelambok saya pen tapi Allah tak beri tapi ikan sehat karena sehat saya balik ikut foto bi kau le ajunan amin amin ben pole orang ni ke para Rabu mun beni makam mah mun beni maku masoki pah soki ni ke beni jen seneng orang ni ke mun beni tempat kula benajunan minta soki keng beni tempat soki jan soki beni jen seneng jan ruwet para Rabu belum tentu orang ini kapan soki pah bunga belum tentu bisa saja sajan soki sajan ru tak berjaja contoh saya paling gampang saya hadirkan tadi ke berdesa sepedaan berdesa adere berdesa mobilan kan saya mobilan secara akal paling soki tapi makin saya paling soki saya mobilan saya tojuk ni ke bisa saja saya paling ruwet saya mobilan mun saya adere tak kira pikiran mun saya mobilan tak kok kening sepeda tak kok beret tak kok terkep oke kan saya ngibu mobil kira pikiran saya adere ngide budi deh apa saya pikir embian segak kanto kebetulan pah icombong andi emas ben pese makilan di kupang ngajen tak khoso ya Allah kunci kelak cabut njak di rumah tadi makilan ngaji kira pikiran saya ibu kona sementara embian si kebetulan di Allah takdir tak andi emas tak andi pese lah padang aber-ber lah bunga dapat kan tenang-tenang apa saya kata aku cek maling masuk ke dalam bening itu tak tega lu mari depan dibuka apa isi kok gerang embian bukan puk sentar kam kene ke sengi bekalampi ngangkui kalampi seharga na kan 2,5 ben seharga belum pelole mak tak pada mun sekan 7,5 pantojo ki dia tak kok kers mun sekan to seket cur ngoncur nang tenang jangan tak kira beken jadi belum tentu kapan soki ni kapan tenang bisa saja sajian soki sajian ru ini pengkalan ni kepada orang andi hasil petong atau juta sebulan kak pengusaha ni kan andi pom di beberapa tempat andi pabrik pen bulan penghasilannya 700 juta bisa lah situng kiai tanya aki dak remak kak tuan rasana seneng ngamun tetiring soki ngak sambian tak jawab ampun kiai cek ki soki lu gelu kule cang orang nyaman kula ni sampai makin kiai malam ni kemuntak nguntal pil tedung tak ngide kiai bisa mikir input pemasukan uang pengeluaran karyawan pabrik produk jadi gara-gara ni kada ada sampai makin muntak nguntal pil tedung tak ngide para Rabu pil tedung sepil ning dua seketebu cuman tak bahas arek kecil ring sokin keng muntak nguntal pil tedung tak ngide ring tancung re cek bade pil ngiding siapa ada pilih aduh ajum aduh loh tak ada yang kuhosok ngidi ke khutbah ternyata mana baca kena kintulit mana tu pun ajaib dan begitu tujuh coba lekuk idza sa'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab fala yatakallaman ahadukum wa man yatakallam faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lah ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah terus daya nya ku hoso bimbian cuma itu pak absa apa gitu tujuh ara apa makin melarat mun ngededok Pak ndak iya mungkin soki mun tak lum ngeded edung kaya nam betunya orang ngeded kabeh tak lum ngeded di nang ambian je korte edung ngedok latihan mi pataknya mana ki ada rem maka nikmat taudid ni ke budaya tedung ni kepada Rabu bila benajunan ni ke mun bisa tedung ni kemang kita tak pati banyak pese keng mun tedung sampurna tenang pikiran banyak pese keng mun tak bisa tedung dak emak bener
nikmat bede tedung nika. Maka alhamdulillah Allah syukur banyak orang gisoki tak bisa ngiden nika, banyak penyakit ngak nika pada rabu. Ngak kula ben sampean di bede penyakit rabara. Mun kisoki nika jo penyakit patang biar bi Allah sesuaiaki. Orang ini kemun soki penyakit orang larang kak. Mun seken miskin ngak kula ben sampean cek penyakit ada muda nggih kak. Coba bagian kisoki di Jakarta kerja penyakit gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, liver, jantung. Coba itan cumba dari ngandi penyakitnya mana ngak ki buru jo. Ada. Wah, kala-kala kok. Ada mun dinak di ku bedanya mana penyakit cek paling ngepol tak peke. Yang iya kalau tak peke sak tak karoji penyakit dari yang tancung. Ya tak wedrut. Kebala tebeka periksa ke dokter mana periksa bi kebala ambian ambu rokok. Alhamdulillah ambu angku saya ke dokter tak antar kia. Mun saya ambu rokok nemu di babak kundai. Tanya kita ambu teh saya rokok. Mbok ya apa cow ngarokok mati lo rokok mati kok. Tangu rokok sampai mati kok. Anja tak te mati. Abis lo rokok ru mang kada. Apa penyakit gue leban sampean dia membeda penyakit dasar cek tampenah. Tambah nanti gratis sering dina kayak tabu ku ke dokter cek akan ompos secempu soko kening pedang bah lokal yang ku obat merah cek celat degi kacelat dong kering bitun butun robo benih ki baga abotik pencegahan nanti dungi copai kelpes nggih kan sakit sarah ya nak pecek karo emang kengide apa daun serero pak yang nuka soko na pakun sahar tak beres yan le kemada aja depak kemada aja mate Olga iki bekah Singapura mati Singapura itu pun mati Singapura tangguh mati mada aja tak ruwet saya mandiin kemarin syukur ke Allah jadi gula benajunan orang ini kemun beni makam mah soki mbian minta soki Allah soki king mun beni makam soki mun beni mun tak kuat sampian ke soki ini ke beni seneng sajian susah pada rabu contoh nih gula benajunan pah minta mobil pen mada pejeng Allahumma pajiru ya Allah Allahumma pajiru kalau tak ada ribon tak napa ya Allah mun bisa si bernapote ya Allah macam melekat centok tu kecedek umpama aduh empian minta pajiru pah itekan nih bi Allah pah itekan nih cara nenekan nih apa jangan Allah kak Allah ini mun kadung beri pada rabu cara natur kadang apa tak masuk akal bener gula cerita tak sekecek cuman Allah ini mun kadung beri tak masuk akal cara aneh kan nih teman beda tamu ini kecompok tamu ini kecompok ini kehur-duhur tak ada gula ke pengajian gula datang kol 2 malam biasanya tamu ini kepala tak ada gula kalau keng motor tolesan tangkel berempa pengaterones nih ini tak mulai kak tak mulai sedih kamar dari kol 2 duhur dari duhur nginep compo sampai kol 2 malam karena tedung gula pakun tedung ki laku temoni ini tak mulai sampai subuh ben bini nah ki laku tamu banyak compo ni kebi gula temon ya kapi dapat kegede ke baitanya aki bi gula tikal leki gula dibudik ya kok dibudik hong kita anak patemo ni selain orang la mulai kapi kali ni kabi gula baitanya aki pola kasokannya be tangkel lengki punten kiai kenapa dan gula keng atas sakuran nak kanto tasakuran de remah dan gula seele boleh sampean ilmu mempe bi gula etoro ongku gula pas sukses makin le jang gula boleh apa bi gula mbian gula nyari usaha di bering bi sampean pah hitut duit tanah kiai ilmu mempe datang imbian pah tanah ni ke bi gula saya kelakongku pah pecegay tuku pah kesukaan Allah makin pah sukses alhamdulillah kiai pah saya jadi gula makin kak kanto nika keng atas sakurna nika pah abri obang ke gula cek dengan gula tak ningon ning cek dikeng mimpi pada rabu abri obang bi gula abu enten bahasa nika bi gula punya man kiai kok kenten tau lah pon
lah bi kula ampun sebab tibi ya sebab tibi ya tempo ngatukar margana pese ka mun patega caruk margana ini kan tak saya cak ocan kula ring anu tadi keng mak le tak terjadi konflik nabeng aman kula ki akhirah abang tempo kanak dikempati tempo sini kan tak saya jadi kula makalah akhirah nabeng aman meskipun keperasaan tak saya kula makalah jadi ki tare mana cara noroyu tare pikir biar mun Allah kadung abri nah apa lagu nak kula ni jadi lagu sekandu ijak kula taruh mas ni kami mimpi tibi keng pelan ilmu mimpi na mimpi dia tengi kula boleh bi kula torok pak sukses ongku tasakuran entar kejumpo tega detik bisa abri na ubang tasakuran ni makanya kula berani ke kula doa ya Allah terbanyak asa mimpi ya Allah jadi mun Allah kudu ngabaring nih mun Allah kudu ngabaring ku masuk akal nih mun pikir ku masuk akal bener jadi cara nak embian ni mun la kedung umpama nampian pah minta ke Allah mun pah beri bi Allah umpama ni cara nak kasokan Allah cara nak beri cak gula benajunan tak ning ngoning embian gula benajunan soki keng mun beni makam mama ke soki gula benajunan beni seneng para buruat tore embian minta ke Allah Allahumma pajiru ya Allah pah teka hajat andi pajiru umpama cara nak ya kasokan Allah pelapah ngagi furu kes pah bener ngabli pajiru umpama tore teka hajat andi pajiru kula tanya kapan lah andi pajiru pada emak apa pajiru nampian ibu ngare itu mbak yang kip esok ono ku mabu kak itu mbak kak kemma pajiru nih kak ngare ibu pajiru bu muntak kenceng ning sekampung terjalan dekiro osong mole na pajiru nih tore teti kula benajunan nih kehadirin mungkin benih mangku masoki kapan andi benih sejan bunga jan ruwet minta pajiru pahandi pajiru mbian bah debu tikal kula nyalase kampel kurandi pajiru iki ba nyalase engki mangken leku iki bada mah tala tak nemu lencelan sayentarna ngata bah ngari apa pajiru na iki babi ajunan entar ka sorbaja tore pajiru na sambian ni sekali mangkat solar rato 300.000 ka 300.000 ajo londo pak kon beli kebun borok pah benak letu jedor kok bana pajiru ni ke 2.200.000 tak lah segemi makanya lah saya tak mangkat merengut membian mulai kak kantor pak bekto nama jar pacek ke pajiru ni ke 7 juta membian bah ngocak jual bayi cong tina ngobu sape jadi mun benih makam mah andi mobil ni kepada rabu mun benih makam andi mobil benih jen seneng ruwet kula sering ngacerita suruh bejani ke beda satretanan kakak alek kakak ni kasoki Roma raja tingkat teluk kula kayak ngacerita orang beni uning tibi ni saya alek melarat Roma ngekos ngontrak jual sate sebulan oleh 1.000 belum ngatos 2 juta seni kasih jual sate kakang soki situmbek to kakang ajalan aja napa ke Mekah seni kan 6 bulan berempah jadi saya kakak ngocak lek kakek nek selamangkok bude Mekah dengi romang tang Roma apa mak li tang Roma bude sing ngenengen nale bunga se adek nih alhamdulillah soki mendadak mun setijai kok mangkat se kakak se adek nih keluar dikontrakan neng Roma na kakak nih katelo tingkat para rabu dalam bede kolam renang tiap ilmu kamar bede jeding tiap situng kamar bede kulkas tiap situng kamar bede TV cukup ben permain soki terlibat bunga se adek nih kak soki mendadak nih kak saampun oleh sebulan ku tak keluar boleh abeli ke kontrak na boleh kak tanya aki orang arah apa mak abeli kake tak mampu le lampu natok 1,5 juta kok si majer engkok engkok saya jual sate oleh 1 juta belum ngatos tompes dek sekali kali 300 kok oleh tina ko anggo nangay kontraan jam majer 300 ben pulam puna ben ay nga ben kontraan na jala cukup kapi para rabu panyaman keng mun beni makam para rabu benih sajian nyaman tapi sajian ruwet tapi kula benajunan nengen nengen kula benajunan ni kampun lah paling saya keng kula benajunan pelan norok nafsu engak sing kurang saya jeling orang saya atas ya bebet tok kula ben sampean coba jeling ke saya bebet ku tak tengki sampean jelas saya kaca kelero orang na pajang pembanding
Kulilias sini kata mana polong ben orang umur 70 pahatanya umur berapa Yereng tu orang umur 70 jauh abi kula umur 36 pah nyampit porala ki ngode nana sambian jauh abi kula engki ba kula mun apolong ben orang umur 70 kula nikah ngode keng mun apolong ben nak kana umur 15 tahun kula nikah tua. Tapi ternyata tua ben ngode na kula beni tergantung umur kula tapi tergantung saya rasa eka polong bener. Jadi umur kula bisa abau bana pacang bereng. Tapi pada kula ben sampean beni keng miskin keng saya jeling pulan bagian kisoki namang kana kurang ngetok. Coba tinggal selebih melarat ku tak sampean tak orang kurang. Alhamdulillah. Dah iya bu. Mun saya besci her para rabu. Pabanyak imu bilambian ngabesci her mun tak tal kabakun ya. Tin andi sepeda motor tung sampean keng ngembian. Alhamdulillah. Andi sepeda pangeran lambe zaman kula dereden makin di sepeda pun mak kak kemak le kencang cang si andi sepeda. Mate mur mak kemak sampai makin tak uning sepedaan pakuna deret. Cang si aderet. Ampun. Ki Abdul Ghafur Lestari. Lanjut. Iya di mata mantak terus mun kanik bini anja. Pakun terus itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Embian sandi sepeda, cuma andi sepeda keng mun ngabes. Alhamdulillah imate mur tak tua sepedaan pangeran mak gak kemak adoran. Sia sepedaan. Asyukur pulan tatangkeuna ada. Si adorat. Alhamdulillah kula mak kita tahu sepedaan mak adorat tak napa pangeran. Itu bengi malau rempong. Cang serempong alhamdulillah tak napa kula rempong pangeran korki bisa sujud ke ajunan ki odi ibri nyabeh. Ibri kesempatan ngaji, ibri kesempatan dzikir. Alhamdulillah tikal make rempong itu pengi mabeureuh la mate. Cang se mate. Alhamdulillah. Ya lo mate mun alhamdulillah. Para rabu. Teti kula benajunan napa cang atena. Teti satu je seepentah pasti etekani cuma carana Allah situng bani langsung beri napa seepentah nomor 2 langsung beri tapi bani seepentah ikan te perang lain selebih manfaat nomor 3 doa nikah au yuddakhiru ilal akhirah bade doa ka din tubi Allah edan te aki sampai bila sampai kau leban ajunan ke akhirat asli naring tancung ni ka masuk surga tak cukup amalah keng pulan mangkin minta Nabi Allah tak limi beri elong polong teti kenceren ku tak budian makelok bisa masuk surga pah teti masuk surga gara-gara tuan ajunan semangkin tak beri teti orang di akhirat budian cek saking oning bahwa doa kau lega din tu teti kenceren mangkin dan kula lambek tak minta itunya kula si minta lambek tak minta ibri itunya minta ibri akhirat kapi mun oning cek mangkin doa saya itunya tak ibri ternyata akhirat teti lancilan masuk surga amin Allahumma. Tapi mau ingat kini keguna benajunan minta mangken ibri mangken tori asyukur minta mangken tak ibri pasti Allah ikan te lebih fokus minta mangken tak ibri tak ikan te pasti tetilan jalan selamat di akhirat sehingga aku lebih benajunan sepenting minta pakun pecer para rabu amin mangkana almarhumah nikah almarhumah enggak mun coba ni almarhum jo enggak tokoknya kufu tuna almarhum kapi toko pai banyak saya gemas saya mati kapi jonja mun si bababari hodi tadi kula benajunan si atua aki almarhumah 2 ni kamaken si 2 ni kamaken Allah epa selamat amin epa becerah amin lebih-lebih nikah nikah ki ngoda umur berapa tahun nikah komaria nikah seseta 15 umur 15 nikah kita tahlilna swarga nikah amin kula sembilan sehadir anyu ona kisah pora komaria ni padahal saya banyak tu sana saya odi saya minta kisah pora jadi ni kecerita nak orang banyak tu sana anyu ona kisah pora orang saya ada tu sana tapi nyuun sepora ni kemani untuk tu satu ngangkat derajat ni kan cabut Ibnu Hajar wa du'a bil maghfirati la yastalzimu wujuda dhanbin bal qad yakunu li ziyadati darajatil qurbi kama yushiru ilaihi istighfaruhu sallallahu alaihi wasallam minta sepora ni belum tentu untuk menyapora tusah tapi bisa saja untuk matingki derajat tandik tusah minta ki sepora derajat tu pah tengki mangken komaria nikah amin kapan derajat tengki komaria nikah Pak Subairi minta apa terus cek lah kurang erinat tok ni Pak kok teko Pak Kasubai gila ni siapa saja bayi bener aja
cek lah kurang eri apa cek lah bahasanya. Teka tempat kasubai. Lebudian mula komaria tercerita tengki swarga. Pak Subai ben bini aku tak pah swarga nang atas kia. Apa napa? Nak kanak saya mati kini ketika dinto para rabu budian tak gelem masuk swarga mun tak tekering tuan iki bekas swarga kia. Kanjeng Nabi teman entar ke situ sahabat anang tingkal lomor. Pak wabi kanjeng Nabi, ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadiruk. Kaki tak seneng ngamun budian kaki je mati bi anang yambe ila beng swarga si mati kini anang kaki tak lem masuk swarga menepak benembung tak nuro. Sahabat selain pah atanya am khosun li hadza ya Rasulullah. Cuma anang ni kesing ngambe ring tuana. La ballikullikum nja kaki kapi jemun andi anak mati kini kita tusah. Budian anang pakun ngambe ring tuana anang tak gelem masuk swarga mun ring tuana tak iki masuk ke swarga. Mangka namun biar andi anak mati kini pasabar empian keng bejer empian andi anak seteki kini pasadar sampian keng masuk swarga empian sandi anak anang tak mati tina cekel yenjak ngiding bertahdi sedia pan boleh abu tangan anak petokku mati sekali kana itu wala sidak ngudan cekel leman telik toron pon ketika laban itu aki nikah salah. Si nomor 2 leng mati nikah selamat kalaban ibadah na nak foto magibi nak foto tak itu aki mun nak foto na nikah ibadah ring tua nikah bejrah karena tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid setiaja amalan nak foto nikah akili karing tua para rabu mun 2 nikah ibadah itu aki pah anang ibadah selamat ring tua nikah Allahumma amin. Demikian sekilas info sejam ke Abdul Ghafur apa napa bonus apa cewek India apa napa delima abang pulang deh ya no dayung perahu di dayung sampai di telaga biru. Ini gedeng kok. Suruh nyanyi. Butuh pak kering apa dina. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sagak dintok, sapora sambil kerja terbeda manfaat lagi. Tuan rumah Pak Subai. Iya. Banyak biaya saya berkeluar menteri gantian Nabi Allah. Ajunan sentar kapi mungkin untuk nekani hajat Pak Subai. Hajat tembian terima kembang Nabi Allah. Tersok masuk surga kapi. Terteka hajat kapi. Amin Allahumma amin. Sekadin tu bisa saya pada Pak. Aduh lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna hadiya wa wasilah wa barakatan syamila li hadratin nabiyina wa ila jami' arwahi abaina wa ummahatina wa ila jami' arwahi man ijtama'na khususan ila hadratil marhumah Badriyah wa ila hadratil marhumah Qamariyah wa usulihima wa furu'ihima wa ahli silsilatihima. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi hasanatihim wa in kanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim waj'al thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amalna wa ma amilna fidaan wa fikakan wa najatan wa salaman lahum minan niran birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna wa jami'al hadirin idza sirna wa saru min ahlil kubur birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya muhaiminu ya salam sallimna wal mus bin nabi khairil wa bi ummil mu'minin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.